قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Делан пурбанца, Делан къинхетамца вай юха а дӀайолайо Мухьаммад аьлла йолу, Делан элчан, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, вайн массарна хаа дезаш, довза дезаш долу дахар дуьйцуш йолу передача. ТӀаккха вай тахана студи хьаша ву Гуьмсера коьртачу маьждиган имам волу Хариханов Асвад. Асвад, хьо марша вогӀийла. Маршалла. Яханчу передачехь вай шимма дийцира Мединатера Хазража, Овс тайпанах болу ансараш Ӏакъабатехь Делан элчанца, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, къамеле бахкара, юха таханлерчу передачехь вай шимма дийца леринарг Делан элчано, Делан салам хуьлда цунна, царна тӀедехкинарг хӀун дара цара шега ладоьгӀча, цунах лаций дийцахь. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха цара эццахь гулбелла болчу хенахь Ӏаббас къамел дичи, юха хьо вистхила вели, хьоьга ладуьйгӀи оха кхидӀа, хьо вистхилахь, я Расулаллах, аьлчи, хьайна, хьайн Далла дезарг тхоьгара хьаэцахь, аьлча, тӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел долийра. Цо Къуръан дийшира царна. Делан дине кхайкхира уьш, цо бусалба дине безам бахийтира. ТӀаккха элира цо: «Ас шоьца барт бо, чӀагӀо йо. Шайн зударий, шайн бераш, доьзал аша ларбечу хӀуманах со ларварна тӀехь мах бо ас шоьца». ТӀаккха уггар хьалха Бараъас вай вийцина хилла волу дӀаяханчу передачехь, цуьнан куьг хьалецира. Бакъ ду-кх, я Расулаллах, хьо бакъонца ваийтинчу Делора, тхайн зударий, тхайн доьзалш ларбеш, церан сий ца дайийта, уьш ларбечу хӀуманах оха хьо ларвийриг хиларца оха чӀагӀо ма йо хьуна, аьлла, оха оцу тӀехь мах бира. Тхо тӀом беш даиманна хьадогӀуш нах дара тхо. Воккха-воккхачуьнгара, дӀаваьлла-ваьллачуьнгара оцу тӀам ирс оьцуш масийтта шернашкахь, иттаннашкахь, шернашкахь, 200 шаре баьлла тӀом бара тхо. Хазражи, Овс шайн хилла болуш болу тӀом бу. Бах цара. И шайн долшнехь, шаьш и тӀелецира бах, хьо ларвийр ма вай, оцу тӀам юккъе дӀавуьгуш вара шаьш. Юккъе волуш, ша и къамел деш волуш, и Бараъ вистхуьлуш волуш, Делан элчане тхо тӀом бина нах ду хьуна. Воккха-воккхачуьнгара хьаэца, оха хьо ларвийр ма ву, оцу тӀам юккъехь тхайн зударий, тхайн бераш санна аьлча. Абул-ХӀайсам бохуш верг цаьрца веана волу, и вистхилира, цо элира юккъе волу, даш юккъе эккхаш: «ХӀай Делан элча, тхуна жуьгташна юккъехь чӀагӀонаш, барташ бу хьуна бина, хӀунда аьлча оцу Овса, Хазраж шина декъе бекъа а белла, Надирца, кхечу Къурайзатца, оцу шина тайпанца барт бина, оцаьрца шайн юккъехь вовшахлеташ иштта и хӀума хилла церан. Оцу жуьгташца бина барт бу хьуна тхан. Бакъду, и уьйраш оха хадош ю хӀинца. Нагахь санна хьо Дала товла вахь, юханехь тхо Ӏадда а дитина, Мадинат дӀа ма аьлча, Макка юкъа ма оьрзур вац те хьо». Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вела къежира бах. Иштта вела а къежна, цо элира бах: «بل الدم الدم والهدم الهدم، أنا منكم وأنتم مني، أحارب من حاربتم وأسالم من سالمتم». Делан элча вела а къежна, цо элира бах: «Сан цӀий шу цӀий ду, шу цӀий сан цӀий ду. Сан цӀий диттинчу меттехь шу цӀий дитина хир ду. Шу цӀий диттинчу меттехь сан цӀий эрна дайна ду. Амма сан чӀир оьцучу меттехь шу чӀир оьцур ю, шу чӀир оьцуш сан чӀир, оццул цхьаъ хир ду. Сан хьурмат, сан сий шу сий ду, шу сий сан сий ду. Со шух ву, шу соьх ду. Аша тӀом бечунца тӀом кхайкхабо ас, шу машаре долчунца машаре ву со», аьлла, Делан элчано царна и дӀахаийтира. Цул тӀаьхьа Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца аша хӀун де элира тӀаккха? Шайна юкъара 12 хӀама харжа аьлла. ХӀунда аьлча шуьга дӀаделла долуш долу хӀума лардан, къоман шу нахана тӀехӀоттуш 12 хӀама ваккха шайна юкъера аьлла. Хьадисашкахь деана, Жабраил-малико Делан элчанна, саллаллаху, хьеха а хьоьхуш, хӀара ваккха веза, хӀара ваккха. И уггар тоьлла-тоьлларг царна юкъара. Исс Хазраж тайпана, кхоъ Овс тайпана, и 12 хӀама. Уьш муьлш хилла аьлча, вайна цӀераш хиъча хаза ду-кх уьш, дагах хиъча кхин дика дара, дагахь ца лаьтта. Ца хаа безаш нехан цӀераш хууш Ӏаш ду вай. Вон мел юкъадоккхуш болу, цхьа оьшуш боцуш болу интеллигенци ю олий, цхьа артисташ, актрисаш бу олий, цхьа кхечу западера, цхьа дин доцучу хӀуманаш евза-кх вай. Ткъа хӀокхернаш вайна хаар сий ду, сийлалла ю, вай ийман тодала хӀума ду. Абу Умама АсӀад хилла цхьаъ. Абу Умама АсӀад. ШолгӀаниг РабиӀ кӀант СаӀад хилла. КхоалгӀаниг Ӏабдуллахь ибн Равахьа хилла, вайна хьадисашкахь, дийцаршкахь буьйцуш нах бу уьш, пайхамар уггар тоьлла сахьабаш бу уьш. Ва РафиӀ хилла, Малик воӀ. Иштта Бураъ, МаӀмур кӀант вайна вийцина волу. Иштта Ӏамр кӀант Ӏабдуллахь хилла. Иштта Ӏубадат ибн Самит, Самит воӀ Ӏубадат вайна дукха вуьйцуш хезна волу. СаӀд ибн Ӏубада иштта вайна даим вуьйцуш хезна волу. Усайд ибн Худайр хилла. СаӀд бин Хайсама хилла. РифаӀат бин Мунзир хилла. Иштта и нах Делан элчанца барт бина хилла. ТӀаккха Делан элчано аьлла оцу нукъабаша, оцу тхьамданашка. ХӀай тхьамданаш, аьлла цо, оцу Овсна-Хазражна тӀехӀиттина волу. Шу шайн нахана тӀехь тӀехӀиттина ду шу, царна юкъарий ду шу. Юкъара бохург ду, оцу къоман ала дезаш дерг, нийса дерг дӀакхачадар, и дӀакхайкхадар тӀехь долуш, и тӀе а лаьцна, оцунна юкъара ду шу. Со шуна юкъара ву сайн къоман тӀехь. ТӀелаца беза, тӀелаца, айса тӀе деанарг дӀакхачадарна тӀехь юкъара хила веза. Оцу Ӏийса-пайхамарна улло бевлла болу цуьнан гӀоьнчий хьаварийюнаш санна, иштта юкъара хила дезар ду шу шайн-шайн нахана тӀехь, аьлча, юкъара хир ду оха и тӀе а левца, элира цара. Иштта Ӏасимас дуьйцу тӀаккха. Ӏамр, Къатадат воӀ, Ӏамр кӀант ву иза. Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, махка бага уьш гулбеллачу меттехь юха Ӏубадат кӀант Ӏаббас бохуш, кхин цхьаъ хилла ансарашха волуш. Цо аьлла: «ХӀай Хазраж тоба», аьлла, иштта къамелаш хилла церан дӀадоьлхуш. Шаьш мича хӀуманна тӀехь мах беш бу хаьий шуна хӀокху къонахчуьнца, иштта кхин чӀагӀбеш ву иза. Дера хаьа, тхаьш мича хӀуманна тӀе доьлхуш ду, тӀам юккъе, шина тайпана юкъахь лаьтташ болу, 200 шаре баьлла тӀам юккъехь, жуьгташца бина барташ юккъе дӀавуьгуш вуй хаьа, тхаьш деш долчу хӀуманна, тӀаккха само йолуш, мича хӀуманна тӀе барт беш, жоьпалле дай ду-кх тхо. Юха аьлла цо: «ЦӀе верг, Ӏаьржа верг нах верна, цаьрца тӀом барна тӀехь мах беш ду шуна шу». Массо а и бохург ду, цӀе Ӏаьржа бохург, кӀай Ӏаьржий ца къестош, шайниг нениг ца къестош. ТӀом барна тӀехь мах беш буй хаьий шуна. ХӀунда аьлча хӀокху гӀуллакхо адам дуьхьал доккхур ду, хӀокху бусалба дин ца деза нах, хӀокху мостагӀий хир бу. Цара вайна, вайн дуьхьал гамонаш латтор ю, кӀелонаш латтор ю. Нагахь санна шу хеташ делахь, шайн сийлахь болу нах байча, шайн даьхни дӀа а даьккхина, шайга бала а кхаьчча, хӀара шаьш дӀалур ву. Шайн иза сингаттам тӀе ма хӀотту, элий байа а болийча, тхьамадаш байа а болийча, даьхни хӀаллакда а долийча, оза а делла, дуьненехьа а делла, кхера а делла, доьзал вийча ца лало, вайна къаьхьа хилла, бохам баьлла бохуш, хӀара Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш дӀалур волуш велахь оцу керста мунепикъ нахе, керста нахе. ХӀинца дуьйна Ӏад Ӏелаш. Валлахи, шуна, и шун ойла иштта делахь, дуьненан а, эхартан а сийсазалла ма ю шуна. Тахана хӀокхунца барт бина, нахана гергахь дуьненахь сийсазалла ю шу. ХӀумма йоцу хӀумаш хиллера уьш, шаьш бинчу барта тӀехь, даш тӀехь чекх ца йовлаелира уьш, эр ду шуна. Кхана догӀу долчу къематдийнахь Далла гергахь Делан элча дӀатасна сийсазалла ю шуна. Нагахь санна, и шайн даьхни сийсаздеш, и хӀаллакдарна тӀехь, шайн сийлахь болу элий бойур болуш белахь, шаьш и вуьтур вац, и гӀуллакх тӀе а лоцур ду аьлла. Оцу кепара шаьш и цуьнга бина болу кхачам, кхайкхам шаьш кхочушбийр болуш белахь, шу тешаме делахь, валлахи, дуьненан а, эхартан а дика шуьгахь ма ду. ХӀинца дуьйна хилларш иштта аьлла, цара элира боху, дуьненан балийна, тхайн даьхни хӀаллакдарна тӀехь, тхайн сийлахь болу элий байарна тӀехь, и хир дуйла а хууш, оха Делан элчано тхайна делларг хьаэцна ду тхо. Тхаьш лелочун ойла йина ду тхо. Я Расулаллах, элира оха тӀаккха, нагахь санна оха и хьоьга йина йолуш йолу чӀагӀо, тхаьш дала хьуна дуьхьал дӀа а хӀиттина, тхайн даьхни, тхайн сийлахь белла нах байарх, хьо дӀалур воцуш, хьо тесна вуьтур воцуш, тхо дуьхьал хӀиттина хилча, тхуна хӀун хир ду, я Расулаллах, аьлча, Делан элчано, аль-джанната, шуна ялсамани хир ю аьлча, дӀадаржаде хьайн куьг, цара элира, цо шен куьг дӀадиллира, цара куьг тӀе куьг тухуш мах бира. Аьлла оцу и дийцина волчу Ӏасимас боху, валлахи, юккъе волу оцу Ӏаббаса, Ӏубадат кӀант Ӏаббас, и дош аьлла ма дацара, и шаьш Делан элчанца бина болу мах кхин шайн ворхӀанна тӀечӀагӀбархьама бен аьлла ма дацара цо. Цхьаболчара боху, и къамел дахдархьама а дара иза боху, хӀунда и вайна вуьйцуш хилла волу Ӏайшан тӀехь харцо йолийна волу оцу Убай кӀант, и воӀ а цига ван вайтина, оцу Хазраж тайпана церан хилла иза, дера и хьан вогӀур вац те, хӀунда аьлча иза юкъавеача, и бусалба дин кхин чӀогӀа хир дара аьлла, хан и юкъаваийтархьама, оцу лелаш тӀекхачийтархьама аьлла хиллера цо, делахь иза шен нифакъ чохь дӀавахана. Иштта хиллера боху. Делахь, цул тӀаьхьа шай-шайниг Делан элчан куьйга тӀе куьг тоьхнарг хилла лаьа, массарна уггар хьалха и мах беш куьйга тӀе куьг диллинарг кхо-диъ тайпана, и Хазраж, Аус гаьрнаш декъа ма лой, тӀаккха хӀора гора, хӀора некъийн шениг хилла лаьа цига. Наджар гонаха Абу Умамат шайх верг вара, уггар хьалха Делан элчан куьйга тӀе куьг диллина мах дӀаболийнарг боху. Кхечара боху, Ибн Исхьакъ хӀара, сират юьйцуш волчо, кхечара Бураъ вара боху, вай вийцина Бараъ, и Ӏилбехьа, КаӀбехьа ламаз дина волуш вара. Иштта шай-шайниг хила лиъна-кх царна. Юха оцу меттехь шайтӀа а хилла шен болх беш. Иза вайн сахьихь долчу хьадисашкахь дийцина ду, хӀокху сират тӀе а далийна цара иза. И байӀатул Ӏакъаба, оцу Минахь йолчу оцу Ӏакъабатехь мах бечу хенахь шайтӀано мохь тухуш хезна цигахь. Оцу Ӏакъабат коьртера, оцу ламана, оцу тӀулгаш юккъера, оцу ламана хала некъаш юккъера, халонаш юккъера, дӀасалела хала йолу меттигах олуш ду-кх и ламан лакхенаш ю уьш. ЧӀогӀа массо а меттехула дӀахьаьжча, хӀай хӀо меттиг дай, сийсаз волчун юккъе а хевшина, дин дитча, шайн дай дитинчарна юккъе а хевшина, цуьнах тера хила гулделла ду шу. Имма шу тӀамна гулдина вай, шу цӀий Ӏано воллуш вай бохуш шайтӀано мохь бетташ. Субача олуш хилла цара, и бохург хӀун ду, пайхамарна тӀаьхьахӀиттинарг дин дитина араваьлла ву боху маьӀна ду иза. Пайхамарх Мухьаммад бохург, Дала сийлахь вина бохург санна цӀе ю, Музаммам сийсаз верг. Оцу Абу ТӀалиб, Абу ЛахӀаб зудчо олуш хилла-кх цунах. Вайшимма хьалха дийца а дийцира. Дийцира. ТӀаккха шаьш цецдевлла Ӏаш Делан Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху Ӏакъабат шайтӀа ду шуна иза. Азаб хилла цуьнан цӀе, Элчано цӀе яьккхина цунна. Азаб цӀе йолуш, Азиб, аха, хьадаьлла жин ду шуна иза, аьлла. Делан мостагӀа ду иза. ХӀай Делан мостагӀа, аьлла, Делан Элча дӀакхайкхира. «Валлахи ла афругӀанна лак», цкъа хьуна паргӀатвер ву хьо со. Хьуна дуьхьал болх бан ма охур ву хьо со боху санна. ТӀаккха оццул чӀогӀа барташ бина Делан Элчанна тӀе куьг тоьхна, шаьш и барт бинчул тӀаьхьа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀагӀо хӀинца шайн маьхьаш тӀе, хӀинца шуна тӀехӀиттина тхьамданаш бу, кхиниг шайна бусалба динах лаьцна дӀахаийталц цкъа долуш дерг дӀакхайкхаде аьлчи, оцу нахана тӀаккха Делан Элчанна хуьлуш болу сингаттам, Маккахь юха Ӏад вуьтуш ву иза, хӀижрат дитехь даза ву иза, тӀом бан лиъна-кх царна. Тхуна тӀе тӀом билла аьлча, Делан Элча тӀом бохьуш веана вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано хӀун аьлла тӀаккха? Ахь шайна наг санна аьлла цара, ахь омра дахь, оха кхана хӀара Мина охӀла тарраш детташ дан, хьала ма юзу, коьртех цӀех. Пурба ло тхуна аьлча, Делан Элчано тӀом бе аьлла омра кхачаза ду вайга. Шайн дӀагӀо, шай-шайн меттехь дӀадийша аьлла, шаьш буьйса яьккхира боху. И гӀазот шайна тӀедилла аьлла, царна оццула и аьлча Дала омра дина а доцуш. Нах Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀом беш веана вац, я тӀамна веана а вац. ГӀазот бохург хӀун ду, бусалба динехь масала, ахь цунна доккха дакъа хьалха декъа тӀамна тур лаьцна дина ца Ӏаш, йоккха доккха дакъа бусалба дин дӀалоцуш, мисал, керстанех, я дуьненан низамехь, тахана конституци тӀехь, военный конституци тӀехь обязательно военный статьяш хуьлу хьоьхкина. И санна бусалба дина пачхьалкх, бусалба пачхьалкх кхоллаелла Делан Элча Мадинат вахча. Оцу 13 шарахь цхьаллиг цхьаьна дуьхьал тӀом бен ца баьхна цо, Маккахь ша Ӏаш волчун 13 шарахь тӀом ца кхайкхийна цо. Амма бусалба пачхьалкх кхоллаелла яьлча, оцу пачхьалкх чохь Ӏаш болу шайн дин, шайн сий, шайн мохк лардеш болчу нахана кхерамзалла хилча, тӀаккха массара а тахана хьекъал мел долуш стаг олу, право государства обороняться. Тахана шайна тӀехула топ ма кхосса бохуш пачхьалкхаш ю. Японис боху, Северный Корейга шайна тӀехула ракета ма кхосса, хӀунда аьлча иша сан охьаюжур тхан безопасность. Бакъйолуш Япони ма боху массара а. Иштта шайна улле вай пачхьалкхо, шайна улле Россиса, про ракеташ ма хӀиттае, тхуна кхерамзалла ю, иза нийса бу аса тӀехь. ХӀунда аьлча военная безопасность агӀор, хьо кхерамзаллин агӀор хьаьжча нийса ду иза. И санна Делан Элчан пачхьалкх чӀагӀъелча, цул тӀаьхьа иза нахана кӀелонаш еш гондахьа пачхьалкхашкара, ярташкара нах, я тхьамданаш хила, хӀетахь пачхьалкхаш ю аьлла хӀумаш ца хилла цхьаерш. Кхо-йиъ юрт вовшах а туху, я шахьар вовшах а туху, ша эла ву олий, эскар вовшах а туху, охьахууш хилла. КӀелонаш еш нах буьйлабелча латтанаш хьадаха деза. И латтанаш хьадахар бахьана хӀун ду? Уьш церан цӀий Ӏанош, уьш хӀаллакбеш даьхна латтанаш дац, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна ахь и уллехь болнаш чӀагӀбалийча, церан ка даьча, цара лелон дерг, цара лелийнарг хӀун ду? Даимана бусалба дин гӀелдан тӀелеташ хила. Летар билгало хӀун ю? Крестоносцаш бахкар ю, къадус хьадаьхна цара. Бакъду. ХӀинца жуьгташ даьхна иза. Хьо Ӏад Ӏийчахь, хьо ладоьгӀуш, хьан дин, хьан сий дайа дӀабуьллу. Таханлера хӀара зама, вайшиъ шен чохь волу сахьт тӀе кхаччалц бусалба дин дуьхьал болх беш бу нах. И хӀаллакдан, и дӀадаккхалуш, цхьацца бахьана хьалавеча, хӀокхахь нийса дац, хӀокхахь тӀехьа къизалла ю, хӀокхахь кхидерг бусалба дин, къиза дин дац. Бусалба дин лелош болчу нехан цхьа хӀума церан карара даларх цара. Вай-м ца олу, христианство вон религи ю. Вай ала бакъо яц, даже язычество лелош болчу нахана ле, церан хӀумаш хӀара нийса дац алийша, но иза динан хӀума ала бакъо ца елла, хӀунда аьлча Дала вай Къуръан чохь омра дина дихкина ду, Ӏиттарш ма е кхечу дича. ХӀунда аьлча: «ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم», аьлла Къуръан чохь. Дела воцчуьнга кхойкхуш болу, Ӏибадат деш болу, Дела шиъ веш нахана Ӏиттарш ма е, аьшнаш ма ле, хӀунда аьлча хууш Ӏилма а доцуш, гамонна иза Далла Ӏиттарш йо цара, АллахӀ Дала. Шайн Далла Ӏиттарш йойту аша. Оцу Дела вай ваьшна ледуьйлу деш, юхане веш дин, и сийсаз дойту, и ма леладе аьлла, вайга омра дина, цундела вай и ца леладо. Тахана зама тӀе кхаччалц иштта шайн бохкуш бу уьш. Цундела бусалба динехь чӀогӀа хилла и, и ца хилча ца долуш ду, и гӀазот бохург ерриг оборонительный система. Просто цхьа тӀом хилла цхьа онда Ӏилма а долуш, шен массо а пункт охьайиллина а долуш, паччахь, верховный главком тӀера охьа, массо а эскархочун чин, цо лело тӀамехь хӀун лело деза, и муха бан беза, цаьрга хӀун кховдо деза, уггар йоккха бакъо Делан Элчано йитинарг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн дозанехь хьайна кхерамзалла хилча, уьш керста бу аьлла, тӀелетташ вац. Дин лардан, хьайн сий ца дайийта, хьайн бусалбанех гражданаш хьайн пачхьалкх чохь бехаш бу, церан сий ца дайийта, лелош оборонительный гӀуллакх ду иза, ларвалар, шен мохк ларбар. Цундела цо хӀун аьлла, иштта шайна хьал тӀехӀоьттича, уггар хьалха цаьрга дӀакхайкхаде, бусалба дин чу дуьйла аьлла. Бусалба дин чу дуьйла аьлла, мохь тоба боху маьӀна дац и. Я чалба йолуш, обу йолуш, тӀаккха наха айина лелош вара аьлла, Ӏилма хуьлуш дац. Я Ӏаскар хьера аьлла хуьлуш дац. Ӏилма деш хуьлу 10 шарахь, 20 шарахь, 30 шарахь деш бен Ӏилма хуьлуш дац. 3 шарахь, 2 шарахь, 4 шарахь, 50 шарахь дешарх Ӏилма а ца хуьлу. Оцу Ӏилмана хӀора агӀор шен специальность ю. Цхьаъ говза хуьлу, цхьаъ ша Ӏамийна долу Ӏилма дӀадала хууш ву. Оцу кепара и Ӏилма дӀадала а хууш, оцу нахе нис, оцу бусалба дин делил нис царна тӀекховдо хуур долуш, иза бусалба дино еана Ӏалашо нис царна дӀайийца хуур долчу кепара онда болх бе аьлла боху маьӀна ду цуьнан. Бакъо ю Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа пункт ю вайн, оцу тӀехь дуккха ахкамаш чулацалуш ду. Уьш оцунах кхеташ бацахь, илла уьш шуна кхерамаш туьйсуш бен, шуна, хӀунда аьлча бусалба дин, бусалба пачхьалкх ма ю, шен бӀаьрг бу массо а меттехь охьа ладугӀуш бу, шпионить дар, разведка массо а хила езаш ма ю, церан санна, хьайна хӀун кхерам хир бу аьлла. Цундела шолгӀа цаьргара кхерам хир буйла хиъчул тӀаьхьа, и бусалба дин цара тӀелоцуш дацахь, барт бан хьовса, и хӀун барт бу? ХӀара латтанаш оха машарца кердерзадо, шу тхан пачхьалкх чу дуьйла. Шайн дайшкара хьаэцна долу латтанаш шайн мехкан лаьттанийн дай шу хир ду. Эш тхуна баттахь жизьят лур ю, или шарахь цкъа. И жизьят бохург хӀун ду? ТӀетухуш ял ю иза керста нахана. Амма яц иштта цхьа а хӀума доцуш тӀеюьллуш ял яц. Бусалба нехан махкахь Ӏаш волу керста стаг муьлххачу махкахь, большинство керста нах болчу меттехь цкъа президент ца ваийту бусалба стаг, я министр обороны ца ваийту, я кхин ца ваийту. Бусалба наха ца ваийту, президент ца ваийту, министр обороны ца ваийту, ключевой министерствош ца ло, меньшинство христианаш или иудейш белахь, или кхиниш белахь, кхин дин лелош болу нах белахь, шайн, хӀунда аьлча церах безопасность ду. И санна, бусалба дино хӀун боху? Шу тхан пачхьалкх чохь Ӏаш хилча, оха шу лардо. Тхуна ду болу пайда шуна бу, тхуна долу таӀзар шуна ду. Цундела, и иштта долу дела, эш тхуна шаьш лардар бахьана долуш, цкъа делахь и ду, шолгӀа делахь, хӀара оха иштта шаьш лардеш хилча, хӀара мохк ларбар хьакъ дара шун. Амма шу ямарт хила герга ду. Цундела оха шу паргӀатдуьту бӀахочун декхарах. Амма шу мукъа дуьтуш хилчи, хӀунда аьлча вай бусалба динехь сияса шарӀия олуш ду-кх, шариатская политика. Цунах яздина жайнаш ду-кх шорта вайн. ТӀаккха Мавардис яздина ду Ахькам султания, Абу Ӏубайдас яздина ду Амвал, тӀаккха Абу Юсуфс яздина ду Хураж аьлла. ТӀаккха Ибн Таймис яздина ю сияса шарӀия, иштта шорта, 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 шорта ваьлла. Вайн ма хаьара, Золотая Орда Ӏийна-кх, государственное управление муха хила еза. Цундела оцу юкъахь, тӀаккха цара дуьйцуш дерг хӀун ду? Уьш шайн махкахь Ӏаш хилча, царна праваш защищать йина хилча, иудейцы, христиан, кхиболчу керстанийн, они были обязаны, уьш хьакъ, царна тӀехь декхар дара, и мохк ларбар, но уьш тешаме боцу дела, мукъа буьту. Эс тӀера шарахь бан болх белахь, къечун бан болх боцуш шен ял ю, беш болх белахь. Бан болх боцуш, цунна болх карош бацахь, и мукъа вуьту веш ву. Килс охьа мукъа буьту. Иштта йолах, бераш Ӏаддуьту, зударий, къенаш, къаной, оцу юкъара дӀа а бохуш, цхьа кӀезиг-мезиг налог бе, хьо ягара ваьлча, кӀезиг соьмаш бе ца хуьлуш, оццул чӀогӀа дӀахӀоттина хилла. Ткъа шайн латта дай уьш бу. Налогаш платить дича, кӀеззиг налог барт бой, шайн дайшкара хьадеана хӀокху ХӀинца хӀокху заманчу ас автономи йолуш, цунна тӀе барт хьадаьхна латтанаш уьш долу дела. Машарца даьхна латтанаш уьш долу дела, сан самоуправление Ӏаддуьтуш хилла. Даже Египтехьа шайн къединчу христианчех копташ хӀиттош хилла-кх Ӏамр ибн ал-Ӏас. Церан кхин боцу дела дӀахӀитто цигахь. Оцу кепара, ас шолгӀа, кхоалгӀа некъ, Ӏунватан олу, земельный политика ю эцу юкъахь. Нуьцкъаш хьадаьхна латтанаш хилла. Нуьцкъаш даьхнарш муха ду, и бусалба дин дӀакхайкхийча, цара тӀе а лоцур дац, иза чу дуьтур дац, шу бакъо дуьтур дац, тхайн хиллачу хенахь шуна дуьхьало хир ю аьлла, иза убедиться динчул тӀаьхьа, тӀаккха уже чубаха безаш бу, уьш лаахь ца лаахь, иза меттахь тӀом хӀоьттича, иза тӀамна дуьхьал ваьлларг бен вен йиш яц, оцу тӀамна тӀехь хитростций, мненийций болх беш волниг бен вен йиш яц. Биснарш зуда, бер, шен цӀахь Ӏаш верг маьрша битта, церан дитт хадо йиш яц, церан кол хадо йиш яц, церан латтанаш шалта йиш яц, амма земельный политика муха хилла, латтанаш иштта хьадаьхна долу дела, бусалба пачхьалкх лоруш хилла, Ӏунватан олу хьан жайнахь. ТӀаккха церан шайн система уьш декъар дац. Цундела и гӀазот бохург иза иштта цхьа кӀезиг-мезиг хӀума хилла Ӏаш дац иза. Иза онда шен бусалба динехь шен дуккха дакъа дӀалоцуш хӀума хилла иза. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь царна тӀом бар вайга омра дина дац, я вай тӀом бан оьшуш Ӏалашо яц хӀинца аьлла, совцийна хилла уьш. ТӀаккха къурайшаш баьхкина-кх, къурайшашка лалуш ца хилла цигахь лелаш дерг. Царна хууш хилла. Царна хааделла иза, Ӏуьйранна хааделла, хӀорш Ӏаш болчу метте тӀе а баьхкина, мах чекхбевлча, хӀай, Авса, Хазража тайпа аьлла. Цара и барт оцу буса барра. И буса барра Ӏуьйранна хиъна царна. ХӀа. Дини. Церан ларбалархьама дина хилла. Дина цара де, буса кхоалгӀачу декъе яц нахана ца хоуьйтуш. Шу тхан тайпана накъост волчу а даьхкина, тхан махкара и араваккха гӀерташ ду боху. Тхоьца тӀом барна тӀехь мах беш ду боху, хӀунда аьлча хӀорш хьабаьхкинчу хенахь, хӀорш Ӏаш болчу четарш а тоьхна шайн охьабисинчу меттехь, догӀу Ӏакъабатера охьа а баьхкина минар, хӀорш севцчу меттехь, хьан юкъахь керстанаш а хилла. Иман диллазнаш ма хилла, шайн нахаца баьхкина ма бу хӀорш, цхьаьний хьаьрчина. Царна боху болчу керстанашна хьан лелийнарг хууш дац. Ткъа вукхара шу тхоьца тӀом бан гӀерташ ду ма боху, хӀара тхан тайпана стаг тхоьна юкъара дӀа а вига, шайна хьалха а ваьккхина. Ма ца безара тхуна, уггар суна ца дезаш дерг шуьца тӀом бар дара, шу иштта лелаш ду ма боху аьлча, и мушрикаш юкъера хьала а гӀуьттина дуйнаш баа бе, валлахӀи, тхуна хууш хӀума ма дацара иза. Тхуна-м ца, аша хӀун деш, хӀо гӀар боху тӀаккха, аса мах бинча хаа а ца хаьара царна боху шаьш лелийнарг. Бакъ уьш бара уьш оцу тӀехь. Аьлла, иштта шайна дуьхьал уьш юхагӀевттира боху. Юха баьхкина Ӏабдуллахь ибн Убай волчу а баьхкина, иза къамел цуьнга дича, цо элира боху, кхераме хӀума ду цара айина лелийнарг. Амма суна хууш лелла хӀума дац иза, суна и дехьа тӀехтилла, суна и хууш хьан юкъахь Ӏаш мушрик хилла иза, хууш Ӏаш волу суна и ца хиъчахьа, бакъал ма боккха болх бу-кх вайна тӀехӀуттуш берг аьлла, цо элира боху. Цул тӀаьхьа дӀабаха боьлча, оцу тхьамданийн 12 тхьамда винарг цхьаъ шиъ лаьцна цара, оцу къурайшаша. Юха цӀа баха безаш ма бу уьш. ХӀунда аьлча цара хӀун долийна, цул тӀаьхьа уьш эс гулбеллара, и хӀума хабарш хаа доладелчахь, талла буьйлабелла уьш. Мила гӀург, мила ву тхьамда, мила ву и гӀуллакх айина лелаш верг, мила ву пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барт куьйга тоьхнарг мила ву, барт бинарг мила ву, хьалхаваьлларг мила ву, шадерг и хабар талла а теллина. Иштта шиъ, СаӀд бин Ӏубадат а, Мунзир ибн Ӏамр карийна. СаӀд бин Ӏубада цара Азахир олуш болу лам уллехь лаьцна, шиъ тхьамда хилла оцу 12 тхьамданах цхьаъ. Делахь и Мунзир а гӀора онда хиларна, шен кӀелхьарваьлла вахана, СаӀд церан кара вахана. Цуьнан ши куьг вортан дӀа а дихкина, мачийн доьхкуш долчу бахтарций. Иштта Маккичу хьа а валийна, чӀогӀа йиттина цара цунна. Онда меш, Ӏарбойн меш чӀогӀа хӀокху чо чӀогӀа бохуш, и онда меш неӀ цхьаьна ийзош, и меш ийзош, оццул чӀогӀа ницкъ бина. ТӀаккха ша иштта цара хьийзош волуш боху оцу СаӀдас дуьйцу, ша дӀавигира цара. Иза оцу 12 тхьамданах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахийтинчу тхьамданех цхьа тхьамда ву иза. Цара хьийзош волуш къурайшех цхьа стаг цхьана тобанна юкъахь къегина юьхь йолуш, лекха а волуш, чӀогӀа хаза тайна стаг, цхьа хаза бос болуш стаг тӀе а волавелча, ша элира боху: «Хьажахь, хӀокху стагана гергахь диканиг хила там бара-кх, хӀокху нахана уггар диканиг хила там бара-кх», аьлла, шена и даг чу ихча, меллаша волавелла тӀе а веана, цо шена чӀогӀа бага бетах буй туьйхира боху. Ша элира боху: «ХӀокхул тӀаьхьа, хӀокхо и дича, кхин дика хьоьгара хир дац», аьлла, дог делира ша боху. Цул тӀаьхьа текхош, ийзош, дӀавигира ша боху. ТӀаккха цхьа къинхетамций цхьа стаг гучувелира боху, юха царна юкъа. «Декъаза ма вала хьо», элира шега. «ХӀокху къурайшашций цкъа а барт бина, хӀагӀана дика дина, хӀорш хьайн Ӏуналлий кӀел лаьцна Мадинат хьажа дӀасахьа лелаш ма бара хӀорш, хьо цигаре ма вара, цхьа а чӀагӀонца, я Ӏуналлий кӀел айхьа дола дийр ду аьлла тӀелаьцна йина чӀагӀо еш цхьа а вацара хьан, тӀевуссуш хьаша а вацара хьо». ХӀунда аьлча церан чӀогӀа хилла-кх ас тӀелеце аьллачул тӀаьхьа стаг Ӏадвита везаш. Мадинат баьхкинчу хенахь оцу СаӀдца тӀелоцуш нах хилла Макка. Амма цара дукха хьийзош коьрта чу даьлла. ВаллахӀи, аьлла, дагадеара шен ма дера ву-кх аьлла. Ша и Джубайр, МутӀам ву кӀанта Джубайра, Маккара Мадинат бохкуш болу сайдегарша, царна зулам дан лууш волчу гӀеренашха, обурги гӀеренех тӀелеташ болчех ларвеш, и цуьнан сайдегарш, иштта Хьарис бахкийтина болу сайдегарш ларбеш, уьш могуш-маьрша, и царна оьшург эца а эцна, юханехь Макка маьрша новкъа дӀабаххалц цкъа а царна цхьа мерцхиг даккхийтина, зулам дайтина волчу оццул ларбеш, и шиъ ма вара шен. Ма тӀаккха хьо хӀун деш Ӏаш ву? Мохь тоха. Оцу шина стаг цӀарах кхайкха хьо нахана юккъахь. Ва Джубайр ала, ва Хьарис ала, ас шу лар ма динера, шуьш мичахь ву те ала, нахала дӀагӀур ду шуьш. ТӀаккха суна а аьтта хир ду дӀакхачо. Ша тӀаккха мохь бетта вуьйлавелира. Мохь батта волавелча, и къуйнах ведда сиха КаӀбатан уллехь, оцу КаӀбин гондахь долчу оцу маьждиг чу вахана, Хазраж тайпана цхьа таг ву-кх аьлла, оцу шина тагана, оцу Хьарисна, Джубайрна тӀе а вахана, хьавалийна, хӀо Маккин урамашкахь етташ валош. Шуьшинна юкъахь тӀаккха тӀелаьцна, цхьа барт бош, шу лардеш, барт бош хилла ду боху, шу шиъ ларвеш лелла ву боху цо ша. Мадинат воьссина. Мила ву элира цаьршимма. Ӏубадат воӀ СаӀд ву аьлча, бакъ ма ю иза валлахӀи аьлла, хьалаиккхина цо тхан сайдегарш ларбеш, зулам ца дойтуш, юханехь хӀо Макки чу хьакхачош ма вара аьлла, и ма хьан витиш яц аьлла, СаӀд кӀелхьарваккха вахара, цаьршимма и СаӀда кӀелхьара а ваьккхира боху. ХӀунда аьлча хӀара шаьш тӀелаьцна, шаьш лардина, шаьш Мадинат диссинчу хенахь, хӀогӀун Ӏуналлий кӀел, хӀара шайн живар, шайн Ӏуналлий кӀелхьа ву, хӀо Маккара араваллалц аьлла, иштта кӀелхьарваьккхира. И дика Ӏадат хилла церан чӀогӀа. Дела реза хила, Асвад. ТӀейогӀучу передачехь вайшимма дийца леринарг хӀун ду? Дала мукъалахь, Ӏамр ибн ал-Джамухь жӀар йогӀун тӀе, цуьнан цӀу йогӀун тӀе иштта дуьйцур ду. Дала мукъалахь. Дела реза хила, Асвад. Махкахой, цу тӀехь оха таханлера передача ерзайо. ТӀейогӀучу передачехь Дала мукъалахь кхидӀа дуьйцур ду вай Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн массарна хаа дезаш, довза дезаш долу масале дахар. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.